Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2018 ning April 18 ya shani na shiga ni hpe, ngai Sumlum Mun Ja hte rau shadang shapraw naw naw hkum kaw na hti shana sa wa na re. Majan lapran chyat rawng nga ai mung shawa ni hte seng nna, Jinghpaw Mungdaw hkringmang de tang shawn da ai rai tim, laklai lam hpa n nga ai shiga, Myen hpyen dap ni a laja lana htu shadut htim gasat ai majan a majaw, chyat rawng nga ai Awnglawt mare na hpyen nyakoi yan mung shawa ni hpe shaw la na matu, Jinghpaw Mungdaw hkringmang daju hpang de laika tang shawn karum hpyi da ai rai tim, hpa laklai wa ai lam n nga ai nga nna buga masha ni tsun nga ma ai re. Awnglawt mare masha ni hpe shale la na matu, Jinghpaw Mungdaw hkringmang daju hpang de laika tang shawn da ai rai tim, asuya chyu sha galaw n mai ai, hpyen dap hte naw jahkrup ra ai nga nna sha, nhtang tsun ai lam Kachin State Women Network Coordination Team kaw na Sara Num Sut Seng Htoi ya na zawn tsun ai. Hku na KSWN Kachin State Women Network hku na ma, mani gaw anhte amyu shayi hpung ni hku na ma, ngut tinang she, Jalaha, Jinghpaw Wunpawng ramma hpung ni hku na ma rai di na, laika ka na hkringmang daju kaw bai anhte mana shadu sai. Rai timung, mahtai gaw, anhte ni hte sha n mai dawdan ai re ai majaw, ya hpyen dap hte naw anhte ni naw tawngban ra ai, nga di na sha anhte bai mahtai jaw wa ai. Myen hpyen dap ni gaw ya aten Awnglawt mare de shang nna mung shawa ni nga ai Shara ngu maram lu ai maga de, laknak kaba kap bang ai majaw mare hte grai tsan ai shara de hpyen koi yen nga ra ai lam, Hkristan Pawng Hpawm Hpyen Yen Lakawn Lanawn Komiti, Sara Nhpang Naw Tawng tsun ai. Myen ni Awnglawt de shang ngut yen na, laknak kaba n tai nga yen na, sit na de kai sa na de tawng wa de. Mung shawa ni gaw nnan hta mare hte ni ai shara ni kaw hpyen koi yen nga ai rai nna, ya gaw Myen hpyen dap ni laja lana htu shadut htim gasat wa nna, Awnglawt mare de shang wa ai majaw mare hte tsan ai shara de htawt sit koi yen nga ra ai hte, machyi makaw byin ai masha law wa ai sha n-ga, malu masha nga shara ni grai yak hkak hkrum nga ma ai lam, ginra shi sawk ni shana wa ai. Jinghpaw mung hta byin nga ai majan a majaw, hpyen koi yen nga ai mung shawa ni a matu, akyu ja ja hpyi ya na hte, ra ai lam ni hta karum la na matu KBC kawn mung ndau da ai re hpe mu chye lu ai. Majan lapran hta chyat rawng nga ai mung shawa ni hpe lawan ai hku shapraw ya na matu, Jinghpaw mung hta nga ai shinggyim wuhpung wuhpawng ni hku nna mung, Myen mung asuya hpang de tang shawn da ai lam nga ai rai tim, hpa bai nhtang shana wa ai lam n nga shi ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen dap kawn rim woi mat ai mung shawa ni hpe bai dat ya ai lam n nga shi ai shiga, Myen hpyen dap kawn rim woi mat ai Lainawng Hku mare na mung shawa ni hte KTCS na ap nawng sara sara num ni hpe bai dat ya ai lam n nga shi ai hpe na chye lu ai. Rim woi hkrum mat ai mung shawa marai 156 hte KTCS ap nawng sara langai, sara num lahkawng yawng marai 159 hpe bai dat ya ai lam n nga shi ai majaw, buga kanu kawa ni hte nawku hpung ni kawn Hpakan Byuha mu de April 16 ya shani wa tsun yang dat ya na re ngu tsun ai lam, April 17 ya shani hta Chawngwa Pyithu Sit dap kaw nna mung shawa ni hpe bai dat ya sai rai tim, Lawa pa kaw na bai rim woi da ai lam buga masha ni shana wa ai. April 18 ya jahpawt hta mare salang ni hte buga kanu kawa ni kawn hkali hte sa tau na ngu ai hpe, Kamai Byuha mu kawn shim lam hpe n lu lit da ya ai ngu tsun nna pat hkum da ai majaw, Jinghpaw mung hkringmang daju hpang de bai tsun nna ahkang lu yang she bai sa tau la na lam buga masha ni shana wa ai. Lainawng Hku mung mare masha ni hte KTCS na ginhtawng ap nawng sara sara num ni hpe Myen hpyen dap kawn April 11 ya shani rim woi mat nna hpung ni mung yawng zing la kau ya ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen hpung ni gaw majan ginra na hprawng pru wa ai mung mare masha ni hpe n dat ya ai lam gaw shawng lam ginra hta mung shawa ni hpe masha ninggang shatai ai masa re ngu hpyen masa maram masam nga ai ni tsun nga ma ai re. Ya aten Awnglawt mayan na mung mare masha marai 2000 daram hpe mung Myen hpyen dap ni pru wa na matu ahkang n jaw ai majaw, majan lapran kaw naw chyat rawng taw nga ai re hpe buga masha ni shana wa ai. Gawng ja ninghtawng Gawdin Ninggang kashun hkingjawng lamang galaw ai shiga, Ga Hkyen Ginwang daw, gawng ja ninghtawng Gawdin Ninggang kashun hkingjawng lamang hpe gawng ja ninghtawng kawn woi awn nhtawm, April shata 9 ya shani kaw nna, 17 ya shani du hkra galaw la lu sai lam na chye lu ai. Gawdin Ninggang kashun hkinjawng poi hta, Ga Hkyen Ginwang daw na mare 22 na ginsup hpung 12, shanglawm ginsup ai re hpe chye lu ai. Ginsup hkinjawng lamang galaw ai a yaw shada lam gaw, Ga Hkyen Ginwang kata nga ai Myen, Sam, mung shawa yawng, grau nna tsawra kahkyin gumdin lu na matu hte, amyu sha ni nanghpam malu masha kaw nna lawt lu na matu hkamja zet let ai hte, amyu sha rawt jat lam hta shanglawm shakut shaja lu na matu yaw shada ai re nga nna, ginsup woi awn komiti ni tsun da ai re. Ninggang kashun ginsup lamang hta shanglawm ai hpung ni gaw, Htilin, Kaungja, Papau, Mya Zedi, Manlin, Yele, Kaungsin, Dabe Kung, Naunghka, Yenika, Yenihka, Naumu mare 12 na ginsup hpung ni re hte, Kaungja mare ni, Naunghka mare ni hpe gu 4 gu 1 hte, nambat 1 ninggang hpe hkam la lu ai lam matut na chye lu ai. Myen mung a shinggyim nau na karum ningtum lam hpe UN ningtau salang ni myit tsang nga ai shiga. Myen mung hta majan mahkang hte shinggyim nau na karum ningtum lam hte seng nna sa du kawan ai UN ningtau amu madu Sula Mula gaw Myen mung a shinggyim nau na karum ningtum masa ni lai wa sai shaning kaw nna grai sawng wa ai lam, April 17 ya shani New York kaw galaw ai shi sang lang hpawng hta tsun ai re. Sula Mula gaw Rakhine mung dingdung daw Mangtaw hte Laga hpyen yen dabang hkan sa du kawan ai re. Myen mung hte Bangladesh jarit mayan kaw nga ai Muslim hpyen yen masha 40000 jan a matu hte, Myen mung dingdung daw amyu sha laknak lang rawt malan hpung hte, Myen hpyen dap lapran 2011 shaning kaw nna majan byin ai majaw, dum nta htawt sit hprawng yen mat ai mung shawa 10000 ram gaw, shimlum lam hte laga karum ningtum law law ra kadawn nga ai lam tsun ai. Sula Mula kawn mungdan hpaji jaw salang Aung San Suu Kyi hte Myen hpyen dap ningbaw ni hte, Sula Mula kawn mungdan hpaji jaw salang Aung San Suu Kyi hte Myen hpyen dap ningbaw hte shaga ai hta, majan nhpan ni hpe lawan shazim na hte, Myen mung hta simsa lam rawt jat wa hkra hte, karum ningtum lam hpe yak hkak jam jau hkrum nga ai mung shawa ni hpang de, lawan du hkra shadu ya na matu madung tsun bawng ban ai re hpe chye lu ai. CIA ningbaw Kim Jong Un hte sa du hkrum ai shiga. CIA ningbaw Michael Pompeo gaw lai wa sai April shata 8 laman hta Dingdung Korea mungdan a mare daju Pyongyang de sa du nhtawm, American kamsham magam Donald Trump hte Dingdung Korea ningbaw Kim Jong Un a lapran tara shang hkrum bawng ban na lam hte seng nna, Kim Jong Un hte sa du hkrum ai re lam, The Washington Post shiga hta tang madun da ai re. Trump kawn mung Florida mung daw Mar-a-Lago Resort kaw Japan hkringman daju Shinzo Abe hte hkrum shaga ai shaloi, American lahta tsang salang langai Pyongyang myu kaw Kim Jong Un hte sa du hkrum shaga ai lam tsun nhtawm, ya aten Dingdung Korea ningbaw hte hkrum bawng ban na matu shara yawm htum manga hpe lata dawdan nga ai lam, ndai hkrum bawng ban ai lam gaw Korea panglai manghkang hparan lu na matu shawng nnan ahkyak dik ai ninggam re nga nna tsun dan ai re hpe shi sawk ni tang madun da ma ai. American kamsham magam rung a tsun ahkang lu ai hpaw mi Sarah Sanders kawn mung America asuya lahta tsang salang hte Dingdung Korea lahta tsang salang ni a lapran matut mahkai hkat ai lam nga ai rai tim, mungdan lahkawng a ningbaw yan dan tawk hkrum shaga ai lam gaw n nga shi ai ngu tsun ai rai nna, Sanders gaw Washington Post kaw tang madun da ai shiga hte seng nna hpa n tsun sang lang ai sha n-ga, CIA kaw nna mung zim rai hpa n tsun shapraw wa ai re hpe chye lu ai. American hte Dingdung Korea ningbaw hkrum tsup na lam hte seng nna, shiga tup hkrak n lu shagrin shi ai rai tim, Korea panglai manghkang hte seng nna, Dingdung Korea ningbaw Kim Jong Un hte Dingda Korea kamsham magam Moon Jae-in gaw, April shata 27 ya shani hpyen n nga ginra Panmunjom jarit kaw hkrum bawng ban na matu nhtoi masat shagrin da sai re hpe chye lu ai. Plastic matsa hpe grau lawan ai hku jahten shaza lu ai enzyme hpan nnan sawk mu ai shiga. Hpungtang sawk sagawn hpung ni kawn plastic hpe aten kadun laman jahten sharun kau lu ai enzyme hpe n myit mada ai sha sawk tam mu lu ai majaw, mungkan hta plastic matsa hpring chyat wa ai manghkang hpe makawp maga sa wa lu sa na re nga nna, Proceedings of National of Science sawk sagawn hpung ni a journal hta tang dun da ai lam, April 17 ya shani The Guardian website hta tang dun da ma ai. Japan sawk sagawn hpung ni kawn lai wa sai 2016 shaning hta, Japan mungdan na plastic matsa nhkun kata kaw bacteria ni plastic sha jahten ai lam hpe sawk dinglik nga ai aten n myit mada ai sha, ndai enzyme hpe sawk mu lu ai re. Ya aten hpungtang sawk sagawn hpung ni kawn hkrung kanu kaw nna galaw shapraw dat ai enzyme a DNA hkrang hpe matut sawk sagawn nga ma ai lam, ndai sumtang hta madun da ai. Ya mu sawk sagawn ai enzyme gaw, nhtoi lahkawng sum ya laman kaw nna plastic hpe jahten shaza hpang ai re. Hpungtang sawk sagawn hpung ni gaw du wa na aten hta, ndai enzyme hpe grau lawan ai hku plastic hpe jahten shaza kau lu hkra sawk dinglik sa wa na hpe yaw seng nga ma ai lam chye lu ai. Panglai hkan yawng nga ai plastic maza ni gaw shaning tsa kaba hpang she hten za hpang ai re hpe sawk sagawn hpung ni tang madun da ai. Professor MC Jihan tsun ai hta, anhte myit mada ai gaw plastic maza ni hpe myi moi na nhprang wan sau bai shabyin lu na matu shingran da ai re. Ndai masa a majaw, ga kata na nhprang wan sau htu shaw ai lam hpe mung shayawm kau lu nna, mungkan hta sumpum nga ai plastic maza ni hpe mung recycle ladak tup hkrak hte akyu jahtawn lu na re nga nna tsun da ai. Mungkan hta minit mi laman plastic bu 100,000 nga ai kaw nna, 34% recycle hku bai kayin lang ma ai re. Plastic lawng malawng gaw tsan dik ai panglai Namukdara shara shagu hkan chyam ra nga nna, panglai dusat dumyeng ni kaw hkra machyi ai sha n-ga, panglai malu masha sha nga ai masha ni kaw du hkra, hkra machyi wa mai ai lam hpe tsun ai. Shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai Myen hpyen dap ningbaw ni hpe ahkyak la na matu Britain tsun ai shiga. Rakhine mung na Rohingya Muslim ni a ntsa shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai Myen hpyen dap ningbaw ni hpe du wa na bat hta EU kawn ahkyak la sa wa na lam Britain asuya tsun ai hpe na chye lu ai. Rohingya manghkang hte seng nna April shata 16 ya shani Britain rapdaw kaw bawngban hpawng galaw ai hta, Myen hpyen dap ningbaw ni hpe ahkyak la na matu EU hpung sha mungdan ni yawng myit hkrum da sai nga nna, Asia Pacific hte seng ai EU dat kasa kawn bawngban hpawng hta tsun dan ai lam chye lu ai. Ndai bawngban hpawng hta Bangladesh mungdan de du nga ai Rohingya hpyen yen masha ni hpe Myen mung de bai nhtang wa na lam hte, ya na zawn hpyen yen masha 7,000 daram, laga mungdan de hprawng ra ai majaw seng a ai ningbaw ni hpe ahkyak la na matu bawngban ai re hpe VOA shiga hta tang madun da ai re. Rudi amyu sha ni hpe gasat ai kasu kabrawng manghkang law jat wa ai hpe, dai hku sha yu shalai kau ai rai yang, yu shalai kau ai ni mung kasu kabrawng manghkang shabyin ai ni hte bung pre wa ai re nga nna, Labour rapdaw salang Helen Jonas tsun ai re. Myen mung hpe ahkyak la na nga yang, Myen hpyen dap hpe ahkyak la ra ai, ya byin nga ai mabyin manghkang ni hkring mat hkra, Myen hpyen dap dap up laju Min Aung Hlaing gawn amying jahkrat dat yang, ya jang hkring mat na re. Myen hpyen dap hte seng ai masha ni hpe ahkyak la na matu gaw grai ahkyak ai re. Myen mung ting hpe ahkyak la bat hkum ai hpe gaw, ngai hpaji n kam jaw ai. Myen mung ting hpe ahkyak la ai rai yang, manghkang byin nga ai Jinghpaw mung, Sam mung dingdung daw ni hte laga amyu sha ni a ginra ni hpe du hkra, hkra machyi shangun wa na re. Dai ginra ni hta ya aten Myen hpyen dap ni kawn nbungli hte gasat ai lam, hpyen n-gun kaba ni hte htu shadut htim gasat ai lam ni byin nga ai re nga nna, Conservative rapdaw salang Paul Scully gawn bawngban hpawng hta tsun da ai re hpe shi sawk ni tang madun da ma ai. Bawngban hpawng hta rapdaw salang ni san ai ga san ni hpe Britain maigan lam Asia Pacific dat kasa Mark Fay gawn Myen mung sut masa lam ni hpe pat hkum na lam hpe gaw Britain kawn n-gun n jaw ai rai tim, Myen hpyen dap ningbaw ni hpe EU kawn ahkyak la ya na matu galaw ai re. Myen mung na mung shawa ni grau yak hkak mat na zawn re ai mabyin hpe gaw koi yen shangun mayu ai. Ya na zawn tsun ai gaw, pat hkum lam ni n galaw na matu tsun ai n re. Manghkang shabyin ai hpyen dap ningbaw ni a sut masa ni, hkawm sa hkawm wa lam ni hpe pat hkum na matu, EU hpung sha mungdan yawng a myit hkrum lam hpe lu da sai majaw, du wa na bat n rai yang, hpang na shata byin wa na re hpe ngai kam ai nga nna tsun ai lam chye lu ai. Rakhine mung na Rohingya ni hte seng nna, ndai shata htum mahka hta, Myen mung hte Bangladesh de UN shinggyim ahkaw ahkang hpung ni sa du ai shaloi, gara hku hparan na ngu ai ladat ni hpe lu wa na hpe mung myit mada nga ai lam Mark Fay tsun ai re hpe chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mung chying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.